masiku awiri atapitawa nkhani imene yakhala ikumayenda malonda pa social media ndi nkhani zokhudzana ndi Alexius Kamangira komanso kuponyerana mawu kumene kwachitika pakati pa Alexius Kamangira ndi anthu ena otchuka kuno kwathu Malawi monga bambo Tom Mpinganjira, Prophet Shepard Bushiri komanso Tamia Ja. Anthu amenewa according to Alexius Kamangira ndi anthu okuti akukhudzidwa ndi nkhani zakatangale. Ife ngati Nyasa Voice Box tilibe umboni pano otheratu kuti amenewa ndi anthu amene adapeza chuma chawo mu njira zakatangale. Zimenezo angatsimikize ndi abwalo a milandu atapeza kuti anthu amwina agwidwa ndi kuzengedwa milandu yokhudzana ndi corruption. Ndiye pano tofuna bweretseni kulankhula kwa Mr. Bula. Mr. Bula akunena kuti zimene zachitika pakati pa Alexius Kamangira komanso anthu otchuka amenewa zikungosonyezeratu kuti anthu akatangale tsopano ayambapo kulimbana ndi anthu amene akufuna kuthana ndi katangale. Amenewo ndi maganizo a Mr. Bula osati Nyasa Voice Box. Ndere mukamaliza timati inuyo wa Malawi mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Amalawi musendere kufupi ndi audio yangayi. Segulani makutu anu muvesese. Dziko la Malawi kuti lifike lero kukhala losauka. Nzika nkumavutika. Nkhondo yochitika ku Irani, ku Amerika, ku Israeli, kutali ndi ife kuno. Koma ifeyo kunoko nkumavutika, katundu ndikukwera mtengo, mafuta ndikukwera mtengo. Ndi chifukwa chosowa nzeru kwa atsogoleri. Ine ndi Mr. Bula, awa ndi ma fact, no reverse. Moni nonse Malawi konse kumene muli. Nonse amene muli maiko akunja kumeneko mulandire ulemu. Moni wanu kumeneko Mulungu azikutetezani. Zulo tamuona Yesu wakuzuka kumanda. Komanso zulo taonanso achakwera akubadwa anali ndi happy birthday. Anali ndi birthday zulo mtsogoleri opuma Lazarus Chakwera. Kotero ineyo ndikunena kuti happy birthday Mr. Chakwera. Happy birthday. Mulungu akudaliseni akuonjezereni masiku. Amalawi kuti dziko la Malawi lifike pano pamene tili panopa kuti likhale losauka. Ndi chifukwa choti timalekerera zinthu zikamachitika timazilekerera. Timalephera kuzizuzula kapena kuthana ndi vuto mu nthawi yake, timadikirira nkumayang'anira movie oyang'anira mapeto ake umalasadiso. Ineyo point yanga yoyamba panopa ndiloleni ndilankhule mopanda mantha. Chifukwa cha mantha kapena kupyatsira mawu kumalirira mu mtima ndi chifukwa chake Malawi walola kuti mbava zikhale ndi ufulu mu dziko lino. Tawaona Tom Mpinganjira akulimbana ni Alexius Kamangira. Tawaona Bushiri akulankhulapo kuzuzula kulimbanaso ndi Kamangira. Tamuona Hule wapa Facebook ena amati Tamia Ja. Tamuona akulimbana ndi Alexius Kamangira. Ndiye panopa ndikufuna ndikuuzeni. Taonaso ena ozitcha omenyera ufulu akupita pa press briefing ndikukalimbana ndi Alexius Kamangira. Ngati imeneyi ndi imene ndikufuna ndiyambe kulankhula iyi. Tom Mpinganjira pena kumakhala kusowa nzeru kapena umunthu. Chifukwa choti ino Amalawi nosana kugwiranigwirani mabatire anthu yawa. Nthawi zina ife timabwera pano kuzayamikira zimene achita zabwino Tom Mpinganjira. Apanga support team timabwera pano kuzayamikira. Chifukwa ena amakonda masewera, ena amasapota Noma. Amasapota Noma. Amene aja amabva kukoma akapanga zabwino Tom Mpinganjira. Koma apapa ndikufuna ndilankhule ngati ziko iliri. Tom Mpinganjira Amalawi sitinayiwale munagula Malawi Savings Bank pa mtengo wa 1 billion kugula ngati mugula mwana wa galu. Timaona ngati ifeyo mmene mwabwerera mujamo mutiuza muholo mujamo mmene munapita kukakambirana ndi anthu kwa unjikisa anthu malo moti mwaphunzise kuti anthu azitukuka bwanji muziko lino. Koma ineyo munali busy kumalankhula za Alexius Kamangira, kumatiuza za chuma chanu, kumatiuza mmene ineyo mukuzuzulidwira ndi Alexius Kamangira. Kenaka mukuti ndi anthu osowa zochita. Mafuna aliyesa azikupembezani inuyo kukhala ka Mulungu poti muli ndi ndalama. Ndalamazo zoberaso Amalawi.
ifeyo tikufuna mutiuze apinga njira inuyo, mutiuze, muliuze ziko, liliuzeni ziko kuti banki ya 57 biliyoni Malawi Savings Bank inuyo munakaigula pa 1 biliyoni. Zinatheka bwanji zimenezi? Ukatangale uchifwamba mmene umakhalira. Tamuonaso Wabakiri Muluzi akuzuzulaso chimozimozi. Wabakiri Muluzi TV akuzuzula atatumidwa ndana mpinga njira mutukwanena ameneyi Alexius Kamangira. Ife Malawi simungatisinthe mayindi, simungatisinthe maganizo, tili pambuyo pa Alexius Kamangira. Ndipo timwalira naye limodzi amene uja. Tinene pano moveka bwino, nonse ndinu anthu akuba ino. Ampinga njira tiuzeni ife munapezera banki imene panopa tikuyitcha FDH Bank. Banki ya moyo simungaigule ndi 1 biliyoni ndalama yoti ngakhalene nditakwanisa kugula. Banki singachoke pa 57 biliyoni ndikukaigula pa 1 biliyoni ngati mugula mphonda wa galu, mwana wa galu kuti wachipa akusowa wogula. Analipo anthu ochuluka amene amafuna kugula 50 biliyoni, 55 biliyoni, koma inuyo munapanga katangale ndi kugula bankija muolanda kualanda Malawi kufika pa 1 biliyoni. Amalawi sitinaiwale. Athomu mpinga njira muzindikire kuti palibe ishasha pamwamba pa ziko apa. Mulungu amasisa munthu ozikweza, inuyo mukumana nazo ino. Takumbukirani munali kundende, achakwera nakakutulutsani konkujako kundende kujako, anakutulutsani. Mukuchitenga ngati chophweka lerolo, ena akamalira asiyena alire, adandaule asiyena adandaule ndi chuma chawo chimene chicha. Alexius Kamangira nayenso ndi chuma chake because he is a part of Malawi. He is a Malawian. Osamtenga ngati Kamangira mwina kwawo ndi ku UK ndi akuzuzula ziko lino. Then Malawi muli mitube momuja muholo mukuvesera kumavesera za usiru. Muzuzuleni munthu zukani muuzeni kuti kumene koko ife kuno kutabwera kunoko osati kuzava za chuma chanu kuti chuma chanu izi ndi izi kuzakangana ndi Kamangira. Tiuzeni ife kuti tukuke tikatukuke bwanji. Kodi nafeso tizipanga katangale. Chifukwa mpaja mukwauza Malawi kuti inuyo anyamata inuyo mukamaliza skulu ngati simuzapanga katangale simuzakhala connect ndikwa mmene mufuna mpange naye business zatheka. Ifeyo timaona ngati kuti munthu utukuke ndi nzeruka. Osaziwa kuti azathumayizo ma connection. Ifeyo timaona ngati kuti mutukuke inu anthu olemera inu ndi nzeru zanu. Osaziwa kuti zeru mulibe ndinu mbutuma, koma chimene mmaziwa ndi ma connection. Connection imene mukunena ndiye kubako. Ndiye ife tikuuzeni, ife Amalawi simungatisinthe maganizo pa Alexius Kamangira. Amene ujayo kusogoloku azakhala ndi ufulu. Ntchito yake yomenyera ufulu, ntchito yake yozuzula, ntchito yake yofuna kuthana ndi katangale azachitira poyera. Zimenezo muziwe azapasidwa mphamvu nthawi yake amene uja musamu Mulungu si munthu inu. Azapasidwa mphamvu amene uja azathana nanu anthu ife tili pambuyo pake pa Alexius Kamangira. Abushiri tikufuna tikuuzeni ifeyo lero pano. Malo mwa inu ndilankhulaso kwa onse amene ali m'mipingo umu. Abushiri munali ku South Africa. Anthu ambiri munawalonjeza kuti pomafika mwezi wa mawa zinthu zikhala zayenda. Anthu anapereka chuma chawo, anasiya chuma chawo, anapereka chuma chawo kuti chipange ma benefit kumpingo wanu. Koma mpaka pano anthu amene ajakana ali osauka. Anthu ambiri munagwira pamutu kwagwesa ndi zimphamvu zanu. Anthu amakagwera uko pozuka paja munthu akuzikozera munthu. Anthu omwe aja pakana kufikira lero pano ena anamwalira osauka. Ndi chifukwa chake boma la South Africa limaona kuti mupanga katangale mukupusisa nkhosa. Amalawi anasiya kukhulupirira asing'anga. Amathawa kwa asing'anga nkumathawira kwa Yesu. Kwa Yesu kuli mbava zimene zili m'machalichi mazibusa ndi amene akudyera anthu. Chakhumi chochitoka kamizana m'mipingo ino. Azibusa achoncho mwachulukira. Lero mazibusa nonse komwe kumene muli ndikuuzeni ndinu anthu akuba ndinu mbava.
ngati Malawi akusaukanso chifukwa cha inu atsogoleri. Tiuzeni Abushiri mmene munachokera ku South Africa kubwera kuno, kapena munaenda pamazi pamwamba pamazi ngati Yesu, kapena munaenda mu mphepo inuyo kuzafika kuno ku Malawi. Tiuzeni chisisi chimenechi, poti ena atu akunena kuti munavala nyawu, ena akunena kuti munalowa muchithangi cha mafuta cha import, ena akunena kuti anakulungirani kumodzi ndi belo la zovala mkamabwe. Tiuzeni chilungamo, munthu wa Mulungu samabisa. Yesu tinamuona kuyenda pa nyanja, tinachitira umboni kuti Yesu akupanga zonsezo, koma kufikira lero niyo simukuulula. Ngati Kamangira akukuuzani kuti pola kwika ndi apa, kozani pola kwikapo. Ife timafuna inu anthu olemera muzikhala chisanzo chabwino, kuti anthu aziphuka munzeru osati mukatangale. Ziko ilili Amalawi muzichenula maso anu kumaonesesa anthu anuwa alibe chilungamo. Mmathawa kwa Sing'anga munatulukira kuti ndi akuba. Anthu akuba ali m'mipingo. Anthu amachita kuopa kupita ku chalichi ngati alibe kakhobidi pathumba, chifukwa azibusa mwafira maso pa ndalama ino. Mashehe mwafira maso pa ndalama ino. Kungofika wagalimoto pa chalichi wiki yomweyo apasidwa chiudindo, usita kumuyalira zimajekete pasi zitenje pasi kuti apondepo munthu wolemera mchalichi agalu ino. Anthu oyipa ino. Ngati lero lino tikunena izizi panopa ndi kuti Malawi tafika pokwiya. Ziwani kuti pazikola pasi palibe shasha. Inu Abushiri ndikuuzeni, kumene munali ndi pamene muli zikusiyana. Pa nthawi yomwe munali ku South Africa Mulungu amagwirisani ntchito inuyo. Komanso tikamawerenga mbiri zanu, ife tawerenga kwambiri mbiri zanu, timaona kuti Yesu ali nanu inu. Koma mukalowa kwambiri ku zinthu zoti muziphimba Malawi, kumaphimba anthu, kumaoneka ngati inuyo pano mukufuna kuyamba nafe nkhondo ife Malawi, mukhazikika inuyo. I'm telling you, mukuyenera kuti muzibwera wozichepesa anthu ayambe kukhulupirirani, chifukwa chobwera mawa simukuchiziwa. Nkuthekera cholinga cha Mulungu akufuna zakwatule inuyo kwakuikani pa mpando wa usogoleri, msogolera Malawi. Kodi ife Malawi tikayikapo mbava pa usogoleri paja? Ife mukamathandiza Malawi aja malo osiyanasiyana, madera osiyanasiyana, komanso kulimbikira kwanu timanena kuti koma tiyawo atakukhala msogoleri yawo, atautumikira ziko awo. Koma tikayang'ana ka behavior kanu kali mkati mwanu, kamakhalanso kauchigawengaso, kachoseni kamoyo kameneko, chifukwa za mawu simukuziwa. Muli ndi mwayi mukuva mawu alive ngati mene ndikuneneramo, ena akunenera mu mtima zimenezi. Ndi chifukwa choti anthu akulira mu mtima zimakulepheresa zinthu zambiri pa mawa. Mawu anga sungani. Ine ndi Mr. Bula sindimasamala polankhula, koma ndimasunga ulemu. Alipo mahule ena amatika yatamia ja akutika ndi kakhwini kapa Facebook ka lesbian kamagona ndi akazi azake, kamanyambita akazi azake, nakonso kali busy kumunyoza Alexius Kamangira. Alexius Kamangira ndi hero, munthu amene akulimbana ndi katangale ku Malawi, amene amayika moyo wake pa njanje. Tinaona mzimayi waku ACB Chizuma kunabwera anthu kunyumba kwake kuti akamuphe, kukantenga ali maliseche chifukwa cha ntchito yolimbana ndi katangale. Kunalibe kuti kuli otsutsa boma a DPP ndi olamulira boma nthawi imene ja MCP, onse kunali chete kusoza kuti chinali chigulu chonse chimene chimayendesa ziko mziko lino, onse ndi mbava. Anthu akuba ino, anthu oyipa ino. Ndi chifukwa chake palibe amene angaukoke mlandu wa Njaunju kuti anaphedwa bwanji, ophawu amangidwe kufikira lero, chifukwa nonse ndinu mbava. Muziwe zimenezo kuti Amalawi mukamalankhula ngati wochenjera tizizungutano tochoka tija tazibwibwi. Amalawi amakuonani kuti awa wafuna kuwatenga ngati Amalawi ndi opusa, koma Amalawi anasintha kaganizidwe, amaziwa zimenezo. Ndelero ndikufuna ndikuuze na Amalawi, mwaona anthu wanu ajamati ndi olemera ayamba kulimbana ndi olimbana ndi katangale. Ndi chisankho ndi chanu kumavera anthu akuba wawa kuti muzanyambita, muzapembeza ngati mafano, muzapolisha ngati zibuliboli. Koma ine ndikunena kuti nthawi yanu yasala pang'ono kuta. Chifukwa Abushiri muzikumbukira pamene munali ku South Africa, munali ngati Mulungu, munali ngati mphwake wa Mulungu,
munali ngati mkhazeni wake wa Yesu. Anthu timatiko matu Malawi ndi odalisika. Munayika mapu pa Malawi inu Malawi oziwika Malawi anaziwika ziko la pasi chifukwa cha inu Abushiri. Koma the way mkatikati mwanu ntchito zanu zimene mukuyamba panopa mukhozo uzakhala pa zero mukapusa. Mukuyenera kusamala kwambiri kusamalira Amalawi kumaorganiza musanapange react yambani kaye mwaona Amalawiwo kuti kodi achilandira bwanji. Ife ine ndabwera pano nthawi zambiri kumanena Abushiri zisamaleni chifukwa mwina kusogolo kuti kuona utumiki mwa ino tikuona usogoleri. Koma pamene zafika pa Abushiri mukuziphera kaliya wakusina khutu ndi nasi. Kumapeto kwanga ndikufuna ndilankhule ndi IMCP achipani cha MCP. Inuyo anthu ambiri IMCP kuphatikiza pa mamembala ndimaona ngati ine ndikangobwera kuti ndizuzule MCP mmayamba kuzuka ndikumalankhula izi ndi izi ndiye ndikuti zukani muyambenso kulankhula koma ine ndikufuna ndilankhule chimene chili kumtima. Mu MCP muli anthu abwino komanso muli anthu oyipa. Titha kunena panopa MCP inakhala pa mpando zaka 5 koma achinyamata mu MCP ndi anthu opesa chisoni osauka. Amene ankasangalala ndi anthu okhawu amene amapemphera tchalichi cha Assemblies. Mu nthawi yachakwera anthu amene ankasangalala ndi okhawu amene amapemphera Assemblies of God only. Achinyamata ambiri mukaone panopa ku MCP olankaenda ndi zikwanje koma nali otuwa. Mwina simmaziwa anthu ambiri ineyo Mr. Bula ndimachoka kudwangwa ngati kuli ruti yoti tipite mulilongwe tikavutise kuti pasakhale chiopsezo kwa msogoleri kapena mtauni ya Lilongwe. Ine ndimanyamuka kunoko kwakhala nawo mgulu la anthu azikwanje ineyo Mr. Bula. Koma kufikira lero panopa achinyamata ambiri ndi ovutika. Ineyo ngati ndikuphupha chifukwa cha tima business anthu oyipa ino. Ndiye ndikuuzeni izizi ku MCP kuli maupo nokha mukuziwa. Ine namba kale pano kukuuzani kuti ku MCP kuli maupo akupanga maupo kuseliku achakwera tengani action tesani maupo amenewa osabwere poyera tengani mbali zonse kambira nani zimenezi simunachite yayi. Lero lino maupo wajamba bwera pa press briefing zimenezo zamba kutulukira chithupsa chija chaphulika sopano anthu ajamba kubwera poyera. Muzindikire kuti zimenezi zimukuzisiyabe kuti zizikula. Timanena kuti achakweraso pena muli ndi vuto kulekerera zinthu mmazilekerera kwambiri. Usogoleri muli nawo chifukwa kuti munabadwa siku limodzi imene Yesu anazuka kumanda. Koma kuti kupanga zinthu mwachangu mmalephera. Tengani magulu amene akuona kuti niyo simunasogolere bwino ayitanene apereke zifukwa zawo. Musogolere amatero osadana ndi munthu atengeni akhale paja apereke zifukwa zawo. Itanani akuluakulu onse, itanani neki yonse, itanani kabineti yonse ikhale pasi, itanani amene ajawa onse osatengera kuwada yayi, amene ulimbana nawo ugwirizana nawo, menya nawo nkhondo muone kuti MCP ikhale ya mphamvu yolimba. Ineyo ndikuuzeni a MCP ambiri mmanena kuti anatibera zisankho, anatibera zishankho. Zisankho kumalawi sizinaberedwa. Ife ndeti nali background kuno. Ambiri muli kujoweni uko. Kunoko kulikose kumene umapita munthu nthawi yachakwera kungolankhula nkhani yachakwera amati bola ukalamba imwe uchi. Apita muthalika sana pange kampeni muziko lino. Amati akachoka ukoko ndi zimajekete zake kuzuke wazuka pa bedi kuti ayende ndi matewe aja kuzafika analibe cholankhula nkhani yake ilo makhawe akabaki. Koma anawina zisankho. Amalawi okha anadana ndi achakwera chifukwa anthu ambiri mmakhala m'maofesi mukamadya nkhuku pamene popo muli mu ofesi chimbale cha nkhuku chili apa tiyi wankaka ukhathamira amphawi kumuza kuvutika kudya chiteze. Anthu amene ajawa munalankhulapo mawu achakwera kwauza Malawi kuti ineyo sindisekerera sindipanga zabwino kwa mnyamata wina aliyense amene akujiya akulankhula mawu amene aja Malawi amasunga ndi amene amaonesa kuti awa ndozikonda pano muli kunja kwa boma.
simunasamale anyamata anu amchipani chanu, simunasamale yayi munaliwo sikundikira inu, simmafuna kuthesa vuto mwachangu. Ndi amalawi akunena kuti lero lino achakwera mwaphunzira inu, mwaphunzira. Wani tizikuwuzaniso pano kuti mukuphunzirako mphunzire zenizeni, mukamabwerera pa mpando 2030 muzakhale kuti mwasova zinthu. Anyamata a MCP anali akapoloso munthawi ya MCP. Panopa ndezi kungoonjezeka kupita pa wesi chifukwa kuti munatuluka mboma simunasiyire kalikonse. Lero akuvutika. Lero anyamata omwe aja amene akuvutika kunja kukutukwanidwa, kunyozedwa, kumenyedwa, akumenyedwa anthu anu uku kunja. Chifukwa choti inuyo mmene munali mpando pa mpando simunasamalire yayi. Mmango atenga anthu basi apite ku State House akadye pizza konkuja, akhale palaini amwe mahewu. Mavuto onse aja anakuta Malawi. Unalingati mtendere umene amauona siku limodzi akabwerera ku nyumba kumabwerera ku mavuto. Then chiganizo chimene anapanga avotere DPP, avotere munthu wokalamba. Lero naye munthu wokalamba akungokomoka ali pamwamba pa ziko sili kuyenda bwino. Mafuta kukwera mtengo, katundu wonse mziko akwera mtengo. Amalawi alibe mpumulo. Sinthani pangani zinthu mwachangu, itanisani aliyese amene akuganizira kuti inuyo simukuchita bwino, mumuitane chifukwa anthu aja kunena kuti ife nda MCP. MCP ndi mother party in this country. Koma what they need akufuna msogoleri wina. Awaitaneni khala nawo pasi muone kuti kodi chiganizo chawo akuti chiyani kwenikweni. Pakuvuta ndi pati, pafunika kukozedwa ndi pati. Onesani umunthu, onesani usogoleri. Ine ndi Mr. Pula, awa ndi ma fact, no reverse.